Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Eastern Nagaland te village guard khan laga dikdari toh etia bi eku relief napai kena ase. Alag nohoile bi tai khan laga tangkha nimite alag kam kuri kena family palibole lagia bi jani paise. Etu para Hornbill TV Kiphire district bhitor te thaka Thanamir laga village guard office visit kurise aru alag districts khan nishina tai khan bi struggle kuri thaka dikhi paise. Ekta etu la opor te report ekta sabo. Present ase Thanamir, kuntu one of the famous hill station ase Nagaland te, aru kote Saramati Peak ase, aru thik Saramati Peak te thaka international border te front line defense system laga kotha moikhan jetia discuss kore, tetia ekta kothai mon te ahe, etu ase village guard. Aru etia moikhan Government of Nagaland laga Office of the Village Guard, Thanamir Village, Kiphire, Nagaland, etu laga thik bahar te ase. Aji Hornbill TV te moikhan jeneka, Hornbill TV is only channel kun poila village guard laga issue khan telecast korisile, public logote hobi government laga higher authority ke dekhaisile. Moikhan Noklak pora journey shuru kora thakisile, aru aji ahi ahi kene Eastern Nagaland la Kiphire te moikhan Thanamir te pahunchise. To ekjon ekjon moikhan thakibo yate, apni khan dikhi ase arms and ammunition loi kene, jeneka all over Nagaland te, Eastern Nagaland te besibhag VG appointed ase, aru 9000 above juntu VG ase, VG laga current structure ki ase, aji laga status te VG keneka ase, sob janibo. But aji kuntu jaga te ahise, particular duita tinta kotha moikhan takhan ke hudibo. To sir, aji moikhan Kiphire district laga Thanamir te ase, aru tourist place ase. Apni khan laga bi international pillar te daily apni khan duty koribole ulai. Jeneka moikhan laga Hornbill TV laga team bi kali ekjon apni khan laga guide pora loi jaise. Kiba ekta hoise koile VG first apni khan kam ulai. Defense system hisab te front line te kam korise. Grievances tu moikhan already janise. Yate bi apni khan laga ghor laga structure bi hobi, dusra khan ki ki hobi, ami khan jana hisab te etu bi contribution pora bonaise. Ki ki grievances ase, ekdom clearly tu government ke ekbar kobo lage. Thank you for coming from far, far places. Aji moi kobole thaka tu, moi khan la problem tu bishi ase. Koile bi khatam nai. Hoile bi man firstly, ki kobo kole moi khan yate firstly yate moi la office bana tu, VG la tangkha contribute kurna banai loise. To 2019 te banaise, to etia 2024 ahise. To etu man la, man nijor etu contribute kurna banaise koina janai di ase. To secondly, yate man la Thanamir place koise koile etu tourist jaga ase ekta. Hoile bi man cover kura tu man la within Thanamir jurisdiction, we have two pillars. We have two boundary pillars, 137 and 138. Etu kile koile in security force khan ini visit kuri thake every year after 3 months or 4 months. Hoile bi tai khan nijor pathabole nai. Hoile bi along with some council members and then village guard, Nagaland village guard ina duty jai. To man bishi dukh pai ase. Hoile bi man Nagaland government ke kobole thaka tu, please, salary karne olop sai dibi. Aru already court laga directive bi ahi kena Supreme Court te bi ini already amend ase. 15,000 pabo lage koi kena, pabo lage koina etu olai thakise. And then recently cabinet meeting te bi koise. To Sir Y Patton pra already increase kuri dise koina tai pra bi koise. But we are still waiting for that. Thank you. Aru koa nisina Eastern Nagaland te VG khan bishi ase. Aji apuni khan yate bi arms and ammunition hobi, etu khan servicing karne hobi, aru any other apuni khan laga etu needs ki ase, etu khan laga government laga side pora booths khan bi hobi, etu khan ki ki facility khan thik thak ase ne nai? Etu khan tu hoi ahi thake, til sil ahi thake, aru materials, arms and ammunition la hatir bi ahi thake. Etu ceiling, aru ki boot khan hobi, dress khan hobi, ini ahi thake yearly. Ami ekta kotha apuni laga physical structure sai kene hudibole mon ase. Maybe apuni VG te notun appointment hobo aru On camera ekta kotha janibole mon ase, aji laga youngster kun kun government laga job bishi nibisari kene private sector te jai jai, aru bishi bhag manu porha likha kori kene graduate hoi kene government laga service khedai kene napai. Itu laga ekjon youngster, apuni kali porsung maybe join korise apuni village guard defense system te. Itu aji thaka youngster ke apuni ki ekta advice dibo? Sob manu khali government service bisare, napai, bahar te jai jai, kunba frustrated hoy. Itu VG logote related kotha nohole bi apuni ke sai kene itu hudibole mon ase. Youngster ke ki request koribo? Moi youngster khan ke kobole thaka tu, moi bi 2020 te graduate hoise, BA khotam kurna. And then 2022 te appointment loise. Etu pra Naga manu khan ke kobole thaka tu, don't only depend on government service. Hoile bi, olop hoile bi, etu village guard ase na, village guard ase, hoile bi moi bi join kurise, hoile bi apni khan bi doubt na kuribi, kom kila kila kam kurile hoile bi doubt na kuribi, still you have to fight for that. Thank you. Aru kowa nisina sob manu pora jeneka koise, sir ekjon ase, moi hudibo, apuni bi ki kobole mon jabo, apuni khan laga etu branch karne ki ki kobole mon ase? Thank you, sir. Apuni moi khan VG khan karne time di kene talk kuri kene dia karne thank you. Moi khan VG khan dukh tu kobole bishi mon na, bishi Nagaland government logo moi khan talk kobole bishi mon. Hoile bi apni aise Nagaland government nisna apni logo kowa tu bishi bhal na. Etu pra ena kuribi, moi khan VG khan la suku pani gira, moi khan dukh kote nakoi. Apni khan ena ek bar, du bar ena time dia karne bishi thanks. Eneka ase, moi khan VG tu 3000 pra moi khan bacha maiki palibo napare. Moi khan tu national border boundary ase yate, duta jaga ase, 137 pillar, 138 pillar. Etu khan duty kuribole moi khan he jai na. Aro dukh sukh ki ki moi khan he advance jai. Aro etu khan duty kuribo na bacha maiki khan palibo. Moi khan tolop tu na pungcha. Kam kuri kene bi hajira kuribole laga hoy. Moi khan village guard ase, hoile bi moi khan duty kuribo, ek hapta te du tin, tin din hajira kuribo, bacha khan palibole rakhi dibo, aro hajira, duty jai. Etu tu time tu bishi bia ase. Etu pra parile, surgeon pra moi khan baba ase, moi khan ama ase, tate kobole olai. Etu pra moi khan VG khan karne, koi, tolop tu olop solop hole bi uthai dise kole bishi bhal. Aro eneka kuribi, national boundary moi khan hi nahoi, Mimi aro, koi, Mon district hole bi moi khan tu Burma boundary te hi ase. Moi khan sob tu VG tu na. Etu pra moi khan boundary te thaka khan tu bishi dukh ase. Etu pra bacha maiki palibole bishi dukh ase. Etu pra parise kole, hoi, government pra sai dibi, aro surgeon sab moi khan baba khan pra bi moi khan motob kurise kole, moi khan saise kole, bishi khushi pabo koi kene etu. Respected CL John sir, moi apuni ke ekta request koribo, Kiphire laga etu Thanemer laga post pora, Eastern Nagaland pora apuni represent kori ase, already kowa nisina, eneka youngster etia Nagaland government laga VG nisina department ke select kori kene takhan job hoise, job korise, dedication dise, sacrifice dise, ekjon graduate chokra, aji apuni khan laga department te salary tu 3000 ase koi kene jani kene bi tai ahi kene join korise. Takhan la dedication at least respect koribi. Kowa nisna Supreme Court laga directive already ulaise. Ki laga status te ase already Deputy CM pora bi keneka ki ki kotha koise media te already telecast hoise. But ekta kotha ki ase, everything depend on their salary. Aru kuntu salary etia Government of Nagaland pora di ase, it's not sufficient for their family. Aru itue request ase, Hornbill TV laga bi apni khan itu news sai ase kole, please attention, itu jagate apni khan olop look after koribi. Aru kowa nisna ki ki grievances ase, itu sai dibo koi kene mokhan bi hope kori ase. Aru takhan laga itu fight te Hornbill TV hodai ase, hodai thakibo. Till to last ber Hornbill TV VG laga itu issue dekhai thakibo. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Thanemer Village Guard Office. Etia moikhan khata break ekta loi na wa apni khan sai thakibi. Hello, Sia, Ikra. So good to be back. How have you both been? We are fine. How was your football camp? Was it fun? Oh, it was super fun. We played a session with Bhaichung Bhutia. That was amazing. The rest of it wasn't as much. Bhaichung Bhutia? Wow, that's amazing. And why wasn't rest of it fun? Well, mostly we were busy with practice sessions. But since it was our first trip away as senior grade, boys wanted to have fun. One evening, Leo and Veer really pressured me to pickpocket football memorabilia from the stadium. What did you do then? I had to make excuses every day to get away. It was quite hassling. I'm glad the trip is over now. Max, was it easy for you to resist peer pressure? Honestly, it was not. There were times when I thought maybe it's better to do as they say. But then I kept reminding myself that I was there to play football. I wouldn't let anything hamper my chances to make it to the state team. Focusing on what I really wanted helped. So proud of you, Max. Talking of peer pressure, I got into a little situation myself. Really? What happened? So, Leena, Soma and I had gone out for a movie. After the movie, we went to a cafe and both the girls really forced me to try a cigarette. Oh, I too faced a similar situation last month. What did you say then? Well, I resisted a lot, but then they wouldn't listen. So, finally I took one smoke. It felt horrible. I wish I knew how to get out of the situation. This is peer pressure in substance abuse, alcohol, cigarettes, and drugs. But do you know there's peer pressure in body image also? What's that? It is when friends or other people force you to look or dress in a certain way. I'm often told to dress like a girl. That's not nice. No one should decide on how we dress. What do you do to deal with this pressure? I just give importance to my likes and dislikes. After all, I know myself the best. Of course, it also helps to have lovely friends like you and Sia. Like my classmates keep telling me that Tenzing really likes me and I should go on a date with him. They keep saying it's high time I had a boyfriend. Almost everyone has one. It's not a competition. Exactly. Besides, I don't even like boys. But that's none of their business. When friends force us to engage in romantic or physical relationship, that is peer pressure in a relationship. I think it is best to be ready with strategies to combat peer pressure. And no matter what, we should stand by what we think and feel and not go with what others say. Welcome back. 14th Nagaland Legislative Assembly laga fourth session lobole Nagaland laga Governor La Ganesan pra 26th February te matishe. Governor pra summon kuria homoi koishe session to Monday morning 9:30 AM te log pabo Nagaland Legislative Assembly Hall, Kohima pra. Nagaland State te Congress Party laga position laga kotha kuria homoi Chief Minister Neiphiu Rio pra Nagaland te Congress Party tu hari ase koishe. Nagaland te Congress Party ase, hoilebi taikhan bishi sal hoishe, MLA kun bi nathaka tu. Taikhan hari ase koi kena CM pra janai dishe. Rahul Gandhi laga Bharat Jodo Nyay Yatra laga kotha kuria homoi Rio pra koishe Gandhi Town te hi rally tu host kuribole mon thakishe. Etu bi kam nakurile tai sorom hobo. Etu nimite tai pra dangor bosti laga entrance khan te rukhishe aro manu tai ke welcome kurishe. Naga manu notun manu ke log pabole khushi pai aro Rahul Gandhi notun aro dangor manu hua nishina Naga manu khan pra tai ke welcome kurishe koishe Rio pra. Tai pra aro bi koishe yatra tu NDPP na BJP karne eku threat hua nai koi kena Rio pra Guwahati laga ekta conclave program te koishe. Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio pra Wednesday te koishe ki tai Chief Minister laga seat charibole tayar ase, jodi Naga solution nimite ekta honourable, acceptable aro inclusive solution paile. Guwahati te loa ekta conclave te Rio pra koishe, taikhan alag arrangement karne rasta khulai dibo aro taikhan laga manifesto te ase. Ekta honourable, acceptable aro inclusive solution paile eku shak nai ki tai laga sorkar resign kuri kena lobo koi kena Etu tai ekla nohoi kena party aro sorkar laga faisla ase koishe. Rio kuntu koishe solution pa piche te bi Naga political groups khan election samna kuribole lage, manu khan tai khan laga sorkar manzur nai koile. Nagaland Olympic Association pra Sports for All logote ekta partnership sign kurishe Wednesday te grassroots level te sports talents khan ke dangor stage te tai khan laga skill dikhabole. Chief Minister Neiphiu Rio kun etu program te thakishe. Tai koishe ki NOA aro SFA pra mili kena sports encourage kuria laga environment banabole aim kuri ase. Yate pra schools aro college khan te sporting culture introduce kuribo, maiki athletes aro coaches khan nimite ecosystem takot kuri dibo, aro etu khan nimite Nagaland ke National Games host kuribole dangor contender ekta banai ase. Sports for All do India laga sobse dangor tech enabled multi sports school competition platform ekta ase, aro country te grassroots sports karne 2015 pra kam kuri kena ahi ase. Bharatiya Janata Party Wokha Unit pra aji Animal Husbandry and Veterinary laga advisor aro Wokha District laga BJP legislator in charge Kazheto Kinimi nimite ekta introductory program aro Wokha District tour laga launching rakhishe party laga office building Niruben Colony Wokha town te. Advisor Kinimi pra charge loa piche tai laga sobse poila visit ase. Tai etu homoi party workers khan ke appreciate kuri kena tai khan ke biswas rakhibi koishe aro bi bhal result pai kena age jabole. Tai khan sob party laga in charge ase koi kena khali assign kuri kena thaka khan ke responsibility nalagai dibi koishe. Tai pra Deputy CM Y Patton laga leadership bi koi kena district te dangor leader ke support kuri thakibi koishe. NDPP logote alliance thaka opor tai koishe party logote rishta banai kena rakhibole lage aro manu khan eku hesitate na kuri kena tai khan ke reach out kuribi koishe. Age te BJP Nagaland laga chief spokesperson aro Wokha district in charge Thomas Mark aro Bendang Yanger bi kotha kurishe. Mark koishe BJP to state te mature hoishe aro party to manu ke seva dibole karne ase. Bendang Yanger pra Lotha community ke unity thakibole mati kena party workers khan ke grassroot te kam kuribi koishe. BJP Wokha President L Zarimo Kikon pra welcome address dishe aro General Secretary Longshidang Kithan pra program ke chair kurishe. Kiba kam thakile NDPP nohoi, BJP nohoi, sob logoi jabi. Ye neta khan bi, ama khan bi party hisab nokore to. Government sob politician ase. Sob eki rokom government ase. Etu pra mon thoto korile nohobo koile etu koi di ase. Eku bhoi nalagile pot pot hoi jabi. Aro napara khan to ama khan bi koibe. Ama khan coalition government ase. Ama khan ase, ama khan logo eku kori dia nai. Ama khan ke yate ahibole dia nai. Enka koile ama khan bi koibe, ama khan bi kobo etu. Etu karne eku mon chinta nokoribi koi kena etu bi ekta koi di ase. Etia ama khan party te ekdum speed jai ase de. Standing ekdum bishi hoise BJP te. Etia party te central te party iman ase. Etia poila kotha kura to Congress aru ki ki milai kena to etu khan sob jaise. Etu khan to sob etia to BJP te ahi ase. Khobor to apna khan bi huni thakibo, huni ase. Etu karne manu kiba ki koile to etu pra mon ulta pulta nokoribi koa. Kile mane Congress te ase aru ki ki ase na, apna khan ke mon gondogol dibole karne, mon choto kuribo karne kobo. Hoile bi etu khan ke hisab nokoribi. Ama khan ki ase, ki jai ase, thik mon te rakhi na jabo lage. Ama khan etia four constituency ase. Okay. To kunba to election to para nai, thik time ahile, election time le ama khan ke kotha kobo paribo to, muk manu ke dekhabo paribo to, party to enika ase koina manu para ama khan sob respect kuribo. Sob ama khan lobo pa bi paribo naparibo etu Isor bi jani ase, election tu para la napara la. Hoile bi ama khan ki ki hoile bi paribo koi kena Wokha district to hoile charta jaga to hoile ama khan tu paribo koi kena kam kuribo lage. Enka jaile ama khan tu success hobo. Hoile bi ekta ekta ke enka hobo najane. Enka koi thakile to ama khan nohobo to, party thik nohobo to. Etu karne etia Wokha district te deputy CM ase, tai tu ekdum strong manu ase. Mon dangor kuribo lage. Tai la naam tu kuri dibo lage. Kile mane deputy CM kura to Wokha district te tu pra saise pra tai dubar kura ase, two times. Inka tu manu to kot rahibo? Tai bi tabot thaka karne inka kuribo pare ase to. Etu pra apna khan tu etu mon, ei, etu ami khan tu etu khan tu preserve kuribo lage koi kena apna khan, apna khan tu sob mon te rakhi na, party tu ki ki hoile bi stand kuribo lage na, mon te rakhi na kam kurile tu ekdum bhal hoi jabo. Aro manu respect, bishi respect. About the activities of BJP, always behind you, sir. In times of need and troubles, whatever BJP Wokha can do for you, and whatever BJP Wokha will do. Different seasons. A season where it doesn't get sufficient water. It strives, it tries to extract water from the ground. And that is the most difficult time for a plant to survive. So also we as a party, there are many times that we suffer. But I think that suffering should not be a hindrance for us, for our growth. That should be a lesson to learn. We have so many speakers behind me will be speaking on many topics, but I will be stressing on this particular areas, that is the organizational area of the party. Unless we love the party, the party cannot grow. Unless you love, you cannot serve. If you love the party, you can serve. You can sacrifice your time. You can sacrifice your energy for the party. But if you don't have that love for the party, Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.